Ағбан Пилтір аймааның Томыҷахтар аал чӧбі аал хонии чирлерін тилідер программа кіріп алар ӱчӱн 2 чылға чағын тоғыс апарған. Пӱӱл оларның кӱстенізі чуртасха киріл парды. Иди хазна бюджедінең оларға 3 миллион салковай позылған. Анаң пасха бюджеттегі нимес ахча 600 муңа тиңнелче, постин 97 муңҷа кӧр салғаннар. Ремонт кирек полған піске уже хаҷаннаң, а, ниме, пу здание хаҷан-да мында полған, ипек итчең ниме тура полған. Аннаңар 2005 чылда піс аны, ниме, ит салғабыс спорткомплекс. Ну, адап салғабыс «Юность» спорткомплекс. Аны мында пістің, ниме, ол 2005 чылдаң секциялар парчалар пу кӱрестең, греко-римский кӱрезінең, анаң настольный теннис араласчалар пу палалар и пу футболдаңар. «Юность» спорткомплексте сағам ағас кӧзенектерні пластикке алыстырчалар. Олар хаҷанох иргілен парып, хысхыда соох позытчаңнар. Кӧзенектерні марығны утып алған Ағбандағы фирма алыстырча. Тыхтағ соонаң секциялар апарҷаң спортзалза чарых пол парары кӧрілче. Че ол чахсы пастағыны узарадыпса, кӧңнібіс прай саринаң тол парарҷых тіп санапча аалдағы тренер. Мында поллары чізіп парған. Аннаңар пірее орын надо, пірее, ну, мындағ ниме, хомайлар. Аны надо тоже идерге. И хысхызын мында соох полза, анда пу хайда канализация, анда тоо парча. Аны тоже надо идерге. Пірееде мында душ пар, ікі, пістің сағыс полған мында мілче идібізерге. Ну, итпеебіс аны, а душ пар, а соохтарда пірееде полча, тоо парча. Пу чылға кӧрілген пӧгін хоостыра ідӧк олғаннарға спорт площадказын пӱдірерлер, культура туразын читіре тыхтирлар, Тутачиковтар аалындағы культура туразының хырын алыстырарлар. Паза Томыҷахтағы ФАП-ха имнег тиріглерін аларлар. Прай ол тоғыстар 30 сентябрьға теере иділ парарға киректер. Пӱӱнгі кӱнде пӱдірігҷілер культура туразының ікінҷі хадылында стенелерні тӱзетчелер, канализацияны началапчалар паза чарытхыны алыстырчалар. Аның соонаң кӧрігҷілер залында ӧрт ӱзӱрҷеңнернің чахиинаң линолеум, сценада поллар тӧзебізерлер.